الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Puas emban kepanalam sikam kemon maku kami kemaapan sikam arak-arak ini lumay manamalan magwaalim niya pa inte man mi'uddur sabisan sayin insyaallah ta'ala yene ganta binisara disaksiam duk tengain makajari hinulasa atawanen sama rais me pa inte kaguhan itu sali dua pinataha pinapandak ili endumasi yene anulay niyan tao siyang painte ibarat kumain ngonot niya katawan yang mandakan ambanin dumantep aku yene mangurungan kaam may sebto yang bilang aja ko ngatan mic antara ada ini nen name kaguruhan te insyaallah taala mangurungan kita si yene sadung-sadung ini nen sa sidelo umpan ko kapaano ket inta ko sa kami mapaluas ng buamian mamastiin juga tanto kapabuwa terus kita mag-aaya ko istinga Ui tu tawag te yene ile kabuhan dis insyaallah sinduhin kanya usap walin bilang ano kinanda ko yene itu gini bangunan kita ini kali sa diamban yene sheikh Jadi pindah ku itu sube anuhin yene term inosa finance ustad jano nang kemana-mana derajat ustadi delo man puas amban painte men ustad men doktor ustad te ustad sama lang ke ustad doktor na sheikh ini nen makajari si kemon la ini makajari al-sheikh al-ustad al-doktor makajari al-sheikh al-doktor makajari al-sheikh aja sabang ustad sa lang ke malam dah kampanye itu makan wano ini tahu ustad tu asal tu lang kyo malam ambaniin mas lagha kung may bilang yan ano kami itu yan may panawag kami itu si antara kami nag-isopin na makainit patuloy ka na sheikh na ako lagi pang sheikh isab mahugagain sa kitid ginig sheikh maghaji buwas ang sheikhin asal sheikh si may ilmo katawan na siya pagkasakahan pa in sa amiyaan. Pwede siya maghaji lu inalinan mursyid. Kasi ko may alin kutu. Mursyid atawan yung dalil mano hadjasiye. Sama lang sa penta sa sheikh matuohin maganalin. Siya may khirij, may graduated penta siya may sharia. Kung may penta na ikaguhan ito siya sa ito lahat. Managnaan pa inte iyan programatin tawan pengajian si salung-salung ininen bisan sapa ini dasa saat kali sa di amban ini Syekh Nur Syam Ma'alu Amdir. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'du assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Menjari puas amban pamujite si alin Allah subhanahu wa ta'ala serta kapanalawat si junjungan te Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Tukbal yung pagsarang sukurin si Allah subhanahu wa ta'ala, yan ang pagsukur sampurna, karna inkite magpunpun, sabab pangedok terida Allah subhanahu wa ta'ala, sabab niya minaksud wekte kahapan, tahinang teluto, pagkitemole, tujuh hadrat Allah subhanahu wa ta'ala. Manien may kasakahan, sugasamit, kasalihan, si agam Allah subhanahu wa ta'ala, si Kuya Tulay bilang painte mian katukbalan si ako dehelo mamisarahin, sumagawanin, mian asyasihon biniya pepaindambuli, misara, mian amban ako. Kaya ito, kabayaan kun, bang kumisara, dumain hadya mian misara, main, atawa kan pinakale main ubus sumo gibinepegan atawa sumudde mian painte takalupa ilien amban me ine amban me kue sinipat ni Allah subhanahu wa ta'ala dalam Quran ne ulaika kal an'am ini me CAN kue kantang binatang giwe ay sinuwan ayat niya painne mian taingere sumagawa ga mian ga inusal wede niya akalde sumagawa ga inusal wede dukkeno ni painte lalikitan pataaluk si parkala mian maslaha manusia amban dunyane labinen mian bangimore tujuh hadrat Allah subhanahu wa ta'ala ga inusal wede si tuguan ayat ginelaw Allah subhanahu wa ta'ala kue kantang binatang mas palabi pe pain Allah subhanahu wa ta'ala mas palabi pe painte balhum abal Allah subhanahu wa ta'ala palabi pe amban binatang. Kue itu murah rumah namalan. Peggein pagpaisebin, gay te jumu sine maiseb, do gay te jumu sine pinaiseban. Peggein ininen agama ininen tahinante tuntutan tujuh hadrat Allah subhanahu wa ta'ala. Dumainin parkala ula-ula. Kue itu ini sinalasay ko pandak-pandak rumah namalan. Fi bayani kayfiyati wudu'i an-nabi sallallahu alaihi wasallam bangsa inge mag-ail panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam pagkibennal nin amban ginhawabaran latun si kaam kemon si Messi magpangadji amban si Rambua sampai kuliah sampai mastera sampai painte doktor atau sine-sine ne painte ke doktor sininen atau tapili hapainte darajat ininen gay halin pinangadjian ininen ubus me kasinduehan me awamun nas kue painte mula-mula ginawabaran ko daharan niyan duwing sa IM ilmuin gay ubus na kue ito inentoten bangsa inge mag-ayol panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam hek ka manamalan magrason si parkala ininen si tenged sambahayang si tenged sambahayang paine damu amban niyan samaman gay ko ng bahayang pegge gay ko taong ahil na ko ito insyaallah subhanahu wa ta'ala duwain maksud kun we ga niya tao mag-ayil ko sa supaya tapangakate magsainggit pag-ayil panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam supaya kapag tagama kita mangiya pamilyate taga-anak kita atau akan tapole kita haplahate sa ini natin pag-ayil panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada Allah subhanahu wa ta'ala ito ang paite amban basis amban dalam Quran we in pag-ailin painte masru' dehelo painte amban kabtangan panghuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada Allah subhanahu wa ta'ala idza kuntum ila as-salah ya ayyuhalladhina amanu idza kuntum ila as-salah faghsilu wujuhakum pada Allah subhanahu wa ta'ala bangkam paine mabayat ningyan sambahayang kosianong bilwebin ini nan dambuwa amban mian rukun sin pag-ail dina kinosian ureten wa Allah subhanahu wa ta'ala wa aydiyakum dugme tangan din wa aydiyakum wamsahu bi ru'usikum duk sapuhon di paine bulukok din salasay terumang sa inge wa arjulakum ilal ka'bayn duk paine ine mian kosianun bibetis bin sampai palabi ang bariya de kubetis katut sa inge kantang ne pegge ayatin may palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala ayat ini nen
inakahan natin kita Allah subhanahu wa ta'ala bang ine patot hininangin. Sumagawa, si kahantang nin, inakaw panguti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kung itaaka pa ito ang hadith ni Uthman, radiyallahu ta'ala anhu. Biyan hadith pa ito si Zaid, si Ali, dukhek ka man may sahaba, sinipatwe, di bang sa inyo pag-ayo panguti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paragnaan, bang mag-ayo, ito te sampay sunat nene, gayne tugilate, sumagawa importantihin ta ito. Bang kyo mag-ayo, baseun, ire tangan no ininin. Bag bismillah kyo dehelo. Bismillah. May mula-mula magniyat kyo. Ikaw ng bahayang kyo. Miyaan silang bayangan. Ataw ina-inin Amban me, miyan sambayang pa ito limi waktulay. Pagkibangga niyat no, gay tinay mawa Allah subhanahu wa ta'ala. Kausap niya magpain-pain miyan, o ikaw magtayo na alay kai, mansus ininin. Taa ka amban dalam hadis, sinisine mag-ibadat, niyat gay tinay ma. Bisan ba sila mag-aka? Duway kita yung magkalahelo. Likawin Nabi sallallahu alaihi wasallam min hadithi amiril mu'minin Umar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu qala alaihi salatu wassalam innamal a'malu bin niyat. Iyero hinang tinaymain mag-niyat ni. Nahangkan sumay kayo mag-niyat. O si kaduwe, ang manhinang, ayan yung pag-ayilay, mag-bismillah kayo. Bang kayo bakas mag-bismillah ni, nabasya ni tangan no ininen. Kasi anong tangan no ininen, mintello, yan e paite, yan e gulamay no ininen. Sumagawa ininen, may palanggungan si Agam Allah subhanahu wa ta'ala, gainin lamod si Rukun. Yan e tagna, kasi ininen ga lamod si Rukun, pagkihik ka magkamali ito. Dumay na dyan painte, we kitele, mismo may magpangadji, magkamali. Sabab ga katauhan, we de ga jinama, we de hadis ngaka, atau binasa we de pahap ininen rukunin ininen sunnatin gai tagna kose sunnat ambad me hikmah din ambad me hikmah bagi bang kyo yan ngail upama kahit kanin ngail kyo si yan si may pitcher hanggang si may kose ano diretso pag igay makadan pasek no pili arakala niya na Disney kada Disney niya buhayin nabang may si may gripo gino makaine ilingin pa ite sa balien bu kyo gumgum kyo pegge yene painte ta sapot si ayat layu painte faksilu wujuhakum kasi anong bilwebin umos behedin painte lamod ang banluwe lamod painte ang banluwe gumgum kyo painte mintello painte miyan akmal sunnat ye umos ikaduwe umos miyan painte miyan papilim buhe inap anunong nganggut kyo painte bohe miyan mintello usap ubus ang banien may kasi anong negwenong kemo. Pag kasi luwehin, ininen asa pag-iasal far. Gay matagari, gay tahati. Bang kasi anong negwenong sa kiyan, gay tinay masambahayang nun. Ganiya magpain we. Pagge ga tumawa kakahinang nun. Si may asal ko si ano ang pinain, tuggo-tuggo anong ninen, yun paite, mian, iye patunguan bulukok ninin sampai pito hapi ninin bang taga bungotin bang may giro makalak ko may bungot koy bisan binase sa bang malabungin bisa raja binasikan pa ite boy si besal katauhan do pagge ninin basse no kemon si may giirahan lang pagkalain ni si may paghaji adik katagiteko mag-ayo mag-tek ka waktuhin bang may magaiday sinay jaduhin la ilaha illallah tagi ibadatin ang taglasanon si Allah Taala. Para kalagaan ni Allah sa rapit yung mag-ibadat pang say tarawahunon. Pag mag-istik sa adya kyo si Agam Allah subhanahu wa ta'ala. Kwe pag-usa-usa ano adya si Agam ha. Kwe ka penal inenon panumbanon to Allah subhanahu wa ta'ala. Hekta may hukuman ni patalo kinin hanggang si may pinapaping tello. Ubus ang banien na may kiniko si ano tangan nun. Nakose tangan ininen sa ikikandang nin. Nagda kewit to pagkitang na ko selay kay ilamod si Rukun si may ko si ano balik inay nang sinwehin ininan hadatuan kino si ani no sa miyaan hadya gini kino si ang gulamin ininan khataun kabir hadya malamalan nanunin hadya malamalan baite kakamali nin pagkewe ay bang si mag-ayil pagkibahasa ka ko siya na hello ito ay hadya kino si ani no sinay hadya ay bang taabot si tangan sampai gulamin pagkailian ito may baho paasik rukunin kadobi ubus sinay pinatingan malaman sinay paasik sikuhin gay kyo manjadi pain no to taman ano hadya taman to ga ismay pinhap-hap bang kyo mag-ibadat si Allah subhanahu wa ta'ala
Pagi iero chance ko mag-ibaratit, tigilan no may lumin, mag-geomate, gani. Gani, iero ito chance din. Namanien, samiyan, mintel ruy sabi, amban me, painti akmal, kompleto de, sunnat, ubos bangkyaw painti habi banglay sa iyan, bang taga may sinsimin, si Beite ginalaan. Gay makanyari ka, gay bas, ipigya pardo, atawa ilengkong-lengkong, atawa may taga delosin, asal si may pinatengan, ilokaan delosin samiyan, si may baso ay bohe, si may papap no pag-imanat nun. Uwe, bangkyaw may painti, upama, miyan, may mag-chess, kagya ako lakon na buwan man may chess. Bang mag-chess, mikil kayo pinahap-hap. Uwas bang kayo mag-ibadat, guys, hindi po simple hadya. Mensa kayo ang may mag-chess, ininin, bang sa hindi kayo kamatay nun. Na si may pinsahon, bang sa hindi kayo kapapinuhat na kain. Si may asal, si may tedhap, at kalmanusiyain, si may pagkalaininin. Pagkevin nalin, miyan, kahit kahanin, mula-mula ginawabaran ko, bang parkala, pag-akhirat, pag-ikita-kita, kapanin, ngalahan, gai. Ito ay lutsansin may palanggungan si agam Allah subhanahu wa ta'ala. Ang baliin, huwag di ko sa ano tangan nun, sapuhon ni bulukok nun. Sa inyo pagsapuhin, ininin tamanan basag riwayat. Duk ininin inakaw ay may sahabatin bang sa inyo magkail Rasulullahin. Niya riwayat pa inte sinang buha hadis, ito ay madhab Imam Shafi'i, sumagawa inakakun mabasagin, matapitin. Duwag gay kumagpain na itinay madamwali. Sa ininin masigurawin. Kaya mon sahabat magriwayat masyhur amban si Uthman, amban si Zaid, amban si Ali, duk sa dili pain ni Rasulullah bang magay bang tawag si Kok, ngeto bohe, miyang bukpi piniligan ho sinayin direct ni tedde. Gani, duk mian sinduay say okay niya riwayat sa iyan. Sumagawa fihi makal. Fihi painte makal pag magtaarod duk me, magsulang duk yan may hadis sinduay. Sumagawa matapitin, minted di hadya. Minteb di hadya ininin matapitin. Pagkemon sa paine sa ipagay Rasulullahin, kakitay ko paine sa iye. Nausang maniin na si Baptist ne. Kemon nusap si Verusak, painte, miyang binasa sampay bukuto, paasa ka buko. Gay makadari, taman buko hadya, si may umano bukuhin, si may umasik bukuhin. Napigit bang upama niya alay ko, may pigit-pigit ng buwa pila, hadya, gay mas sa ininin ng buwa man padik sa agkite. Pagkit waktu pag niya hadis mag-aka, sambay ang asa magdayday may sahabatin si tulakan si pagtek ka waktu asarin magdayday si manamalan magdayday si manamalan ng bahayang na sampay may kasinduhan sahabatin niya takita may Rasulullah nga base to si painte betis ne ko pikit-pikit na mo pila inahiling Rasulullah wailun lil a'kabi minan nar kalugian kami sanaan sinisina nga hinang iliin nangkan sila pinatengan binasi ke mo na ambanian bu ne kayo ine magpain ine miyan us kayo mag-ailay na magsahadat na kayo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ilin pa hindi ang dua miyan puwas amban ine mga-ailay kayo. Gihek kasawin miyan magkemot-kemot hadya. Gaya kinatawag mangina minasahin. Kuya may dua abang wallahi lajim. Hek ka magkemot-kemot. Uwe, pisimin ng dua, magkimot-kimot, muting mga sagita ito. Nilaw kayo. Na ininan binasahin mang kayo ubos, mag-ayil. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Niya petambane sa mian ininan painte, mian asal murat eddo, kalimatut tauhid. Iliin namin kinikiyo ng bahaya. Nabantayin ano nuhin, insyaallah subhanahu wa ta'ala. Hek ka manamal pahala ni pe. Hek ka manamal mian ta'a kasi si hadis pasalan ininen, yan ay pasalan pag-ailay, kulang sa 3 minit. Bang inen ay pahala din ng buha hadis. Mag-aka, amman hadith Abi Hurairah, riwayat Imam Muslim, qala alayhi salatu wassalam, inna ummati, yud'auna yawmal qiyamati, gurran muhajjalina min athari wudu. Sabihin na pa inni ummat, kun pa in Rasulullahin, ilinganan pagtawad siya law kiyamat, magsahaya kemon laliitan din. Huwag magsahaya sa bakas pag-ailde. Namaniyan si pag-ayal no hadya, inurungan ni kayo pahala wa Allah Ta'ala, pagge may umat dahil lulay, ga si magsahaya, kwa umat panuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mananin dumay no igay si magsahaya sa, dumain ko ikitahin niya khususiya, tartanto pangurong wa Allah Ta'ala si umat panuti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yan ko ipag-ayalay. Ilinganan pa yung Rasulullah na ni umat kung pagtaabot siya law kiyama magsaya timonin.
magsahaya wenen, magsahaya tanganen, magsahaya met pisnen sa wakway min atharil wudu sabab sin pagbakkas pag-ayilde. Kasabot to sa sinapuwa riwayat aahin bang mag-ayil kawa mit tatmuhein ine tinetakan sabi Allah subhanahu wa ta'ala dusinin. Naiilian ito yan ang banmay kahapan ng kansimit hapte. Namanggay pahapte na Allahu a'lam. Kau papaasik si kita dusehin nuway netak paggiway ay lamod iyan ang banpangusang-usa no si Agama. Pinayin paggi ng bahay ang si Agama ng bahay sa kita bagi bang sinuba kain eh. Sayan kasinduhanin. Bang paing kita ni maaf Allah subhanahu wa ta'ala. Kemon wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Magsyukur si Himunungan ng buwa. Ang Sheikh Timyaan, duwagin niya dyan insyaAllah ta'ala kalau kami magmasteral si Judge. Masyaallah. InsyaAllah. Kemikian ng buwa ini sampai sa ininin susah kalau sa susuan puas ng tahun ng tahun dari. Kembaliin kabisara ang buwa ko. Alhamdulillah magsyukur kung pinainlay. Kasi dito pinampaya, may parkalay lampong. Sapit ke ang bangkite, ilahan lahat. Manjari, istoryante kami tapag-istorya kami sa usang ensay. Pamanon ba, pasalan bangon niya. Hindi ko bangon niya, pasalan ba pag-ail. Atawan buhe, hukuman buhe. Niya, bahas niya, saan niya ko? Sampuk ng buha, volume. Pasalan pag-ail, pasalan pa ito babon niya. Alasan parkala, ito pa ito tanto, ano? Baigi basta-basta. Pipigi ini meke kompleto, meke tinaima, yan ay sampahayang nun, bahapit ang ayun. Pura ang bila ay baniliin. Na yun ang palagungan di agama Islam, hawak ka importantihan si ano to. Kasabot yan niya, kasabot hinang, asa sulit pinahap-hap, kenon. Pinahap-hap. Magkabda ang Rasul sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah yuhibbu idza amila ahadukum amalan ayutqinahu. Allah subhanahu wa ta'ala malasa sisine-sine nga hinang ang banpainte yan ay hinang ibadat tujuye bang pinapahap. Nasa bang ipinapahap nun hinang painte pataalok pa si dunya halos pag-agamanong gana gaib anang ko gaga painte panamanan. Ubus jawab nung parkala iyan ay kailuman nung salama-lama kaya hindi ko painte mati ilaik. Ubus iyan ay parkala painte dunyahin iyan painte pinalabinon nahugaga. Nalahasin na ang sininin men ako ka kung pinailalay asal mula-mula rin pinasibani din pamaparan ito kanipagkanip. Nagkikita ito men masi asal magkamali. Masi ito men sa setiap-tiap sa iyan kantangin niyaan. Hinang tibis naman matakulein insyaallah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan magpail. Ina tabib nagawin ito si yan ang pangadakan Allah subhanahu wa ta'ala si aturan labayan ina tumawa sa kakahinang Rasul sallallahu alaihi wasallam.